Itu pocong tuh sama kuntilanak tuh. Tuh. Tuh pocong tuh. Tuh kuntilanak. Tuh. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Ade Asli.